Le genou de Clément heurta le pavé humide de la Seine avec un craquement sourd. Comme si le monde entier se brisait sous lui. La bague scintillait dans la lumière déclinante des réverbères. Un diamant solitaire capturant les reflets des ponts parisiens. Mais les yeux d'Amael, ses yeux verts comme les feuilles de printemps, étaient voilés d'une ombre impénétrable. Non. Clément, murmura-t-il d'une voix qui trancha l'air automnal comme une lame. Je ne peux pas. Pas comme ça. Pas maintenant. Clément sentit son cœur se figer. Le temps s'étirant en un fil tendu prêt à rompre. Ils étaient là. Au pied du pont des Arts. Cet endroit maudit des amoureux éternels. Où les cadenas rouillés murmuraient des promesses fanées. Il avait tout planifié, le dîner aux chandelles dans un bistrot caché du Marais. Le vin rouge de Bordeaux qui coulait comme du sang chaud dans leurs veines. Et cette question balbutiée entre deux baisers volés. Amael. Avec ses cheveux châtains en bataille et son sourire qui illuminait les nuits les plus sombres. Avait été son encre pendant 5 ans. Ils s'étaient rencontrés à l'université Sorbonne. Au milieu d'un débat enflammé sur Baudelaire. Où les mots d'Amael avaient enflammé non seulement l'amphithéâtre, mais l'âme de Clément. Depuis, leur amour avait été un tourbillon, des escapades en Provence. Des nuits blanches à écrire des poèmes sur des serviettes de café. Des disputes passionnées qui se terminaient toujours en rires essoufflés. Mais ce soir-là, sous la pluie fine qui perlait sur leurs épaules, tout bascula. Amael recula. Son manteau noir claquant comme une voile déchirée par le vent. C'est trop tôt, dit-il. Les lèvres tremblantes. J'ai besoin de temps. De liberté. Liberté. Le mot résonna dans la tête de Clément comme un glas. Était-ce la peur de l'engagement? Ou quelque chose de plus sombre? Clément se releva lentement. La bague toujours serrée dans son poing. Sentant le métal mordre sa peau. Liberté pourquoi? Amael? Pour me laisser seul avec cette douleur? Sa voix se brisa. Et pour la première fois, il vit des larmes couler sur les joues de l'homme qu'il aimait. Amael tourna les talons. Silhouette floue dans la brume. Et disparut dans les ruelles sombres du quartier latin. Laissant Clément agenouiller une dernière fois. Le cœur en lambeaux. Les jours suivants furent un brouillard. Clément erra dans Paris comme un fantôme. Évitant les cafés où ils avaient partagé leur premier café crème. Les parcs où ils s'étaient enlacés sous les cerisiers en fleurs. Il rangea la bague dans un tiroir de son appartement haussmannien. Au milieu de photos jaunies et de lettres froissées. Amael avait disparu. Un appel manqué. Un message laconique, je pars pour un temps. Pardonne-moi. Pardonne-moi. Pourquoi? Pour l'avoir aimé si fort qu'il en avait peur? Clément, architecte de formation, se plongea dans son travail. Dessinant des plans pour des immeubles qui défiaient le ciel. Mais rien ne pouvait combler le vide. Ses amis, ces Parisiens effrontés du Marais, l'entouraient de verres de pastis et de conseils bien intentionnés, ils n'étaient pas pour toi. Chérie. Trouve quelqu'un qui te mérite. Mais Clément savait. Au fond de lui. Que personne ne le mériterait jamais comme Amael. Des mois passèrent. Puis des années. Paris changea, les lumières LED remplaçaient les néons chauds. Les touristes affluaient plus nombreux. Mais Clément restait le même. Hanté par ce nom qui résonnait comme un écho infini. Il grimpa les échelons professionnels. Devint un nom respecté dans les cercles d'architecture contemporaine. Mais l'amour? Il le fuyait comme une plaie ouverte. Des aventures éphémères. Des nuits solitaires dans des bars gais enfumés de Pigalle. Mais rien de profond.
Jusqu'à ce soir d'été 2025. Où son téléphone vibra avec un nom qu'il n'avait pas vu depuis 8 ans, Amael. Le message était anodin. Presque professionnel, Clément. J'ai entendu pour ton mariage. Félicitations. Je suis wedding plané maintenant. À Provence Events. Si tu as besoin. Je serais honoré de t'aider. Mariage. Le mot le frappa comme un coup de poing. Clément relut le texto. Le cœur battant. Oui. Il allait se marier. Avec Lucas. Un galeriste blond et souriant rencontré lors d'une exposition à Beaubourg. Lucas était stable. Charmant. Le genre d'homme qui collectionnait les tableaux impressionnistes et les sourires faciles. Leur relation avait fleuri doucement. Sans tempête. Et après 3 ans. La demande en mariage cette fois acceptée avec un oui radieux avait semblé naturel. Mais maintenant. Ce message ravivait les braises éteintes. Clément hésita. Doigt suspendu au-dessus de l'écran. Pourquoi Amael? Pourquoi maintenant? Contre toute raison. Il répondit, ce serait intéressant. Discutons-en. Et ainsi commença le retour du fantôme. Le rendez-vous fut fixé dans un café ombragé de la place des Vosges. Là où les marronniers centenaires veillaient sur des amours naissants. Clément arriva en avance. Vêtu d'un costume bleu marine taillé sur mesure. Ses cheveux poivre et sel témoignant des ans. Lucas l'accompagnait. Main dans la main. Son alliance provisoire scintillant au soleil. Amael apparut comme dans un rêve, plus mature. Les tempes légèrement grisonnantes. Mais toujours ce regard vert perçant. Ce sourire timide qui faisait fondre les cœurs. Clément, dit-il en serrant sa main. Un peu trop longtemps. Tu n'as pas changé. Toujours cet air d'artiste tourmenté. Lucas, inconscient de l'électricité dans l'air, commanda des croissants et parla du thème, un mariage provençal. Vigne et lavande. Un clin d'œil à leurs racines du sud. Amael écouta. Notant tout avec une précision maniaque. Mais ses yeux revenaient sans cesse à Clément. Et la bague, demanda-t-il innocemment. Clément tressaillit. Nous en choisissons une ensemble la semaine prochaine. Amael hocha la tête. Mais dans son regard. Clément crut voir une lueur au regret. Jalousie. Le café s'acheva sur des promesses de contrat. Mais Clément rentra chez lui avec une boule au ventre. Le passé remontant comme une marée. Les préparatifs s'enchaînèrent. Amael. En wedding plané accompli. Transformait le chaos en magie. Il proposa un domaine dans le Luberon. Un château perché sur une colline. Avec vue sur les champs de lavande qui ondulaient comme une mer violette. C'est parfait pour un amour éternel, écrivit-il dans un email. Et Clément relut ces mots jusqu'à l'aube. Lucas était ravi. Mais Clément sentait la fissure grandir. Des nuits où il revoyait la scène au pont des Arts. Se demandant ce qui avait vraiment brisé Amael. Était-ce la pression de sa famille conservatrice? Ses parents provençaux qui priaient encore pour un vrai mariage? Ou pire? Une trahison qu'il n'avait jamais avouée? Un soir? Lors d'une dégustation de vin au domaine. Amael et Clément se retrouvèrent seuls près d'une fontaine moussue. L'air embaumait le thym et le romarin. La lune argentait les vignes. Pourquoi as-tu refusé? Lâcha Clément. La voix rauque. Amael s'immobilisa. Verre en main. J'avais peur. Clément. Peur de ne pas être assez. Et. Il y avait quelqu'un d'autre.
Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme. Quelqu'un d'autre. Une trahison. Enfouie pendant 8 ans. Clément sentit la rage monter, mêlée à une tristesse infinie. Qui, murmura-t-il. Amael baissa les yeux. Ça n'a plus d'importance. C'était une erreur. Une fuite. Mais pour Clément, tout importait. Le passé n'était pas mort, il respirait. Et il allait hanter ce mariage comme un spectre. Les semaines suivantes furent un tourbillon de tissus soyeux et de fleurs séchées. De listes interminables et de doutes rampants. Amael orchestrait tout avec une maestria qui forçait l'admiration, les invitations gravées à la main sur papier verger. Les menus fusionnant cuisine provençale et touches parisiennes. Les musiciens triés sur le volet pour jouer du Debussy sous les étoiles. Lucas, absorbé par ces galeries, laissait Clément gérer les détails, ignorant les courants souterrains qui agitaient son fiancé. Clément, lui, oscillait entre fascination et tourment. Chaque email d'Amael était une mine, j'ai trouvé le traiteur idéal. Un chef étoilé de Marseille qui sublimera l'agneau rôti. Ou plus insidieux, souviens-toi de notre pique-nique là-bas. En 2017? Les mêmes collines. Souvenirs. Ils affluaient comme une inondation, submergeant les digues que Clément avait érigées. Il revoyait Amael riant aux éclats lors d'une randonnée dans les Calanques. Son corps athlétique luisant de sueur sous le soleil impitoyable. Ou ses soirées d'hiver à Paris. Lové sur le canapé, lisant Proust à voix haute. Les mots de Swann et Odette résonnant comme un présage. Mais la trahison révélée planait. Un poison lent. Qui était cet autre? Un amant de passage. Ou quelque chose de plus durable? Clément fouilla discrètement les réseaux sociaux d'Amael, un profil professionnel impeccable. Des photos de mariage idyllique. Mais rien de personnel. Pas de compagnon affiché. Pas de traces d'un passé coupable. Pourtant, lors d'une visite au château, alors que Lucas essayait des costumes dans une pièce adjacente, Amael glissa à Clément, « Je ne me suis jamais marié. » Pas après toi. Ces mots, murmurés près d'une arche gothique effritée, firent vaciller Clément. Pourquoi revenir maintenant? Pour me torturer? Amael secoua la tête. Ses yeux verts implorants. Pour réparer. Pour te voir heureux. Même si ce n'est pas avec moi. Heureux. Était-il heureux? Lucas était un havre de paix. Un homme qui collectionnait les soleils couchants sans poser de questions sur les tempêtes passées. Mais l'amour avec Lucas était une rivière calme, avec Amael. C'était un océan déchaîné. Capable de noyer ou de porter aux cieux. Clément s'éloigna, prétextant un appel, et marcha seul dans les jardins du domaine, où les roses trémières murmuraient des secrets au vent. Le conflit s'intensifia lors de l'enterrement de vie de garçon. Une soirée arrosée dans un club underground de Marseille. Lucas, entouré d'amis hétéros et gays mélangés, dansait avec une énergie juvénile. Mais Clément sirotait son gin tonic au bar. L'esprit ailleurs. Amael n'était pas là-haut professionnellement. Il évitait les fêtes mais son ombre planait. Un ami commun. Un ancien de la Sorbonne nommé Théo. S'approcha. Ivre et loquace. Tu sais. Pour Amael. C'était un mec de passage. Un Américain en voyage. Une erreur d'un soir? Mais il s'est senti coupable. Comme si ça changeait tout. Un Américain. L'idée d'un étranger semant le chaos dans leur histoire fit bouillir Clément. Et il ne m'a rien dit? Théo haussa les épaules.
Il avait peur de te perdre. Ironique. 1. De retour à Paris. Clément confronta Amael par téléphone. La voix tremblante de colère. Un Américain? C'était ça. Ta liberté? Silence à l'autre bout. Puis un soupir brisé. Oui. Et non. C'était plus que ça. J'étais perdu. Clément. La famille. La société. Tout pesait. Cet homme. Il représentait l'évasion. Pas l'amour. Mais je t'ai trahi. Et je le regrette chaque jour. La conversation dérapa en cris. Puis en silence lourd. Et se termina par un « je démissionne du mariage si tu le veux ». Non. Pensa Clément. Pas encore. Il voulait le voir saigner. Comme lui avait saigné. Le jour J approchait. Et avec lui. Le chaos émotionnel. Lucas remarqua enfin les absences de Clément. Ses nuits blanches. Qu'est-ce qui ne va pas? Mon amour, demanda-t-il un matin. En servant du café dans leur appartement du 7e arrondissement. Clément hésita. Le mensonge au bord des lèvres. Le stress du mariage. Lucas l'embrassa sur le front. On est ensemble là-dedans. Ensemble. Mais Clément se sentait seul. Piégé entre deux hommes, l'un qui offrait la stabilité. L'autre qui ravivait les flammes. Puis vint la répétition. Sous un ciel provençal d'azur impitoyable. Le château bruissait d'activité, serveurs en tablier blanc disposant des couverts en argent. Fleuristes tressant des guirlandes de lavande. Amael. Impeccable en chemise lin clair. Dirigé d'une main de maître. Quand Clément arriva avec Lucas. Leurs regards se croisèrent comme des épées. Tout est prêt, dit Amael. La voix neutre. Mais plus tard. Lors d'une pause. Il attira Clément à l'écart. Près d'une chapelle en ruine. J'ai quelque chose pour toi. Il sortit de sa poche une petite boîte velours. La bague. Celle du Pont des Arts. Polie par les ans. Scintillante comme un reproche. Garde-la. Ou jette-la. Mais sache que je n'ai jamais cessé de t'aimer. Clément la prit. Les doigts tremblants. Trop tard, murmura-t-il. Mais son cœur hurlait le contraire. Ce soir-là. Au dîner de répétition. Lucas porta un toast à l'amour éternel. Et Clément but. Les yeux rivés sur Amael assis à l'autre bout de la table. Un fantôme parmi les invités. La nuit tomba. Lourde de promesses non tenues. Et Clément sut que le vrai mariage n'était pas le sien. Mais celui entre son passé et son présent. Un duel à mort. Les invités partirent dans un tourbillon de rires et de klaxons. Mais Clément resta. Errant dans les vignes. Amael le rejoignit. Silhouette sombre contre l'horizon étoilé. Parle-moi, implora Théil. Et Clément parla, de la douleur. De la trahison. De l'amour qui n'avait jamais guéri. Amael écouta. Puis avoua tout, l'Américain s'appelait Ryan. Un backpacker croisé à un festival de jazz à Juan-les-Pins. Une nuit de folie. Un baiser volé sous les pins. Et Amael, terrifié par son propre désir, avait fui dans les bras de cet inconnu pour tester ses limites. J'étais un lâche, conclut-il. Clément pleura alors. Pour la première fois depuis 8 ans. Et Amael l'enlaça. Leur corps se souvenant comme si le temps n'avait pas passé.
Mais Lucas les trouva ainsi. Enlacés sous la lune. Clément? La voix de son fiancé trancha la nuit comme un éclair. Le monde s'effondra. Lucas se tenait là. Immobile. Son visage pâle reflétant la lumière argentée de la lune. Comme une statue de marbre fissurée. Le silence s'étira. Épais et suffocant. Seulement brisé par le chant lointain des cigales dans les vignes. Clément se détacha d'Amaël. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Les mots se bousculant dans sa gorge. Lucas? Ce n'est pas ce que tu crois. Mais c'était exactement ça. Et ils le savaient tous. Amaël recula. Les mains levées en signe de reddition. Je m'en vais, murmura-t-il. La voix brisée. Désolé. Il s'éclipsa dans l'ombre des cyprès. Laissant Clément face à l'homme qu'il allait épouser dans 24 heures. Lucas ne cria pas. Pas de scène théâtrale. Pas de reproches hurlés. Il se contenta de fixer Clément. Les yeux emplis d'une tristesse infinie. Celle des illusions perdues. Depuis quand? Demanda-t-il simplement. D'une voix qui tremblait à peine. Clément s'assit sur un banc de pierre. La tête entre les mains. La bague d'Amaël pesant comme un boulet dans sa poche. Depuis qu'il est revenu. Mais c'est plus vieux que ça. 8 ans. Les mots sortirent en cascade, l'amour passé. La demande refusée. La trahison. Le retour spectral. Lucas écouta. Assis à côté de lui. Sans un geste de colère. Et moi? Étais-je un pansement? Clément? Une façon d'oublier? Non. Voulut répondre Clément. Lucas avait été sa bouée. Son ancre dans la tempête. Il s'était aimé doucement. Dans les musées et les brunchs dominicaux. Dans les promenades le long de la Seine où Lucas racontait des anecdotes sur Monet avec une passion contagieuse. Mais l'amour n'avait pas été total, il y avait toujours eu cette chambre vide dans le cœur de Clément. Réservée à un fantôme. Tu mérites mieux, admit-il enfin. Les larmes coulant librement. Mieux que moi. Qui traîne encore mes chaînes? Lucas posa une main sur son épaule. Un geste fraternel plus que amoureux. Peut-être. Mais demain? Le mariage? Clément secoua la tête. Annulé. La nuit se passa en confessions chuchotées. Sous les étoiles indifférentes. Lucas parla de sa propre peur, d'avoir vu. Sans oser nommer. Les ombres dans les yeux de Clément. Je t'aime. Tu sais. Mais pas au point de te retenir prisonnier. À l'aube? Ils se séparèrent avec une étreinte pudique. Lucas regagnant Paris par le premier train. Un contrat d'annulation rédigé à la hâte sur son téléphone. Les invités recevraient des excuses laconiques, circonstances imprévues. Mais pour Clément, le vrai ouragan commençait. Il chercha Amaël au domaine. Errant dans les couloirs frais du château où les rideaux de lin ondulaient comme des voiles fantômes. Il le trouva dans la salle des archives. Entouré de cartons poussiéreux. Rangeant les échantillons de fleurs avec une méthode presque obsessionnelle. Tu pars? Demanda Clément. La voix rauque de fatigue. Amaël leva les yeux. Surpris. Puis hocha la tête. C'est mieux. Je ne suis pas fait pour les happy ends. Clément s'approcha. La bague toujours dans sa paume. Et si on réécrivait l'histoire? Pas comme avant. Mieux. Amaël rit. Un rire amer teinté d'espoir. Mieux?
Après tout ça, ils parlèrent des heures. Assis sur le sol de pierre, les genoux touchant presque. Amael avoua les années solitaires, après leur rupture. Il avait voyagé. De Lisbonne à New York. Cherchant l'oubli dans des bars anonymes et des amours fugaces. Devenu wedding plané par hasard un ami en besoin. Un talent pour les détails, il avait orchestré des dizaines d'unions. Chacune un rappel cruel de ce qu'il avait perdu. Chaque oui était un non pour moi, confia-t-il. Clément, de son côté, raconta sa reconstruction, les nuits à noyer la douleur dans le travail. Les thérapies chez un psy du Marais qui disséquait ses peurs comme un roman de Gide. J'ai cru t'oublier. Mais tu étais là. Dans chaque ligne que je dessinais. Le soleil montait, baignant la pièce d'une lumière dorée. Quand ils s'embrassèrent enfin. Un baiser hésitant d'abord. Puis vorace. Comme si 8 ans de soif se déversaient en un instant. Les lèvres d'Amael étaient familières. Goût de sel et de regret. Et Clément sentit son corps répondre. Un feu longtemps couvé. Mais le doute persistait. Et la trahison, murmura-t-il contre sa peau. Amael recula légèrement. Je l'ai payé cher. Seul. Sans toi. Laisse-moi la racheter. Pourtant. Le conflit n'était pas apaisé. Ce midi-là, un appel de Théo, Lucas avait parlé aux amis communs. Et les rumeurs enflaient comme une marée. Ton ex. Le wedding plané? Il a couché avec quelqu'un pendant que vous planifiez. Les gens jasent. Clément. Et ta famille? La famille de Clément. Ces bourgeois parisiens au dîner guindé avaient déjà du mal à accepter un mariage gay, un scandale provençal les achèverait. Amael, apprenant la tempête, proposa de nouveau de partir. Protège-toi. Je ne vaux pas ça. Mais Clément refusa. Le serrant fort. On affronte ensemble. Ou pas du tout. Les jours suivants furent un balai de crise. Les annulations pleuvaient, traiteurs furieux. Musiciens dépités. Invités curieux envoyant des messages codés. Clément et Amael se retranchèrent dans une petite auberge du village. Un refuge de pierre ocre avec vue sur les gorges du Verdon. Là, loin des regards, ils redécouvrirent leur intimité. Des après-midi paresseux à faire l'amour sur des draps de lin rêche. Des promenades main dans la main le long des sentiers embaumés de romarin. Amael lisait à voix haute des extraits de À la recherche du temps perdu. Sa voix caressant les mots comme une prière. Et Clément dessinait des croquis de leur futur ou une maison en Provence. Peut-être. Avec un atelier pour deux. Mais la réalité rattrapa vite. Un soir, alors qu'il dînait d'une ratatouille fumante, la porte s'ouvrit sur Ryan. L'Américain. Plus du tout backpacker. Mais un homme mûr. Costume chic et barbe taillée. En voyage d'affaires à Marseille. Amael m'a contacté, expliqua-t-il avec un accent traînant du Midwest. Pour clore le chapitre. Clément se raidit. La cuillère suspendue. Ryan s'assit. Sans invitation. Et raconta, leur nuit avait été un feu de paille. Mais Amael, rongé par la culpabilité, l'avait revu 2 fois. Cherchant une échappatoire à son amour pour Clément. Il m'a dit que tu étais l'unique. Je suis juste le regret. La révélation frappa comme un coup. Pas une trahison passagère. Mais une blessure ouverte. Entretenue par la peur. Clément se leva. Renversant son verre de rosé.
Sors d'ici. Ryan obéit. Mais pas avant d'ajouter, il t'aime toujours. Crois-moi. Amael. Blême tenta d'expliquer. Mais Clément claqua la porte de la chambre, le laissant seul avec ses démons. La nuit fut une tempête, cris étouffés. Silence assassin. Et au matin. Une trêve fragile. Je te pardonne, dit Clément. Épuisé. Mais ne me mens plus jamais. Pourtant. Le pardon était précaire. De retour à Paris. Les ombres s'allongeaient. Lucas envoya une lettre. Élégante et blessée, je te souhaite du bonheur. Mais pas au prix de la vérité. La famille de Clément coupa les ponts. Un appel glacial de sa mère, un scandale? Avec un homme qui t'a brisé. Amael. Lui affronta ses propres fantômes, un appel à ses parents provençaux. Où il clama son amour pour Clément. Provoquant un silence de mort. Ils ne comprendront jamais, soupira-t-il. Le climax survint lors d'une exposition à Beaubourg, où Clément présentait un projet architectural inspiré de leur amour retrouvé, un pont moderne, reliant passé et futur. Amael était là, en soutien discret. Mais un journaliste, flairant le scandale, posa la question fatidique, et le mariage avorté? Une histoire d'amour triangulaire? Les flashs crépitèrent. Et Clément? Micro en main. Lâcha la vérité brute, c'était une renaissance. L'amour n'est pas linéaire, il est chaos et beauté. Amael. Depuis les coulisses. Pleura en silence. La conférence de presse se mua en un maelstrom médiatique. Les questions fusant comme des flèches empoisonnées. Monsieur Duval? On parle d'une trahison. D'un ex revenu pour saboter un mariage. Clément? Dos droit face aux caméras. Sentit la main invisible d'Amael sur son épaule depuis les coulisses, un soutien muet. Mais vital. Il inspira profondément. L'air chargé d'odeurs de béton et de café renversé. Le sabotage? C'était mon propre cœur qui mentait, répondit-il. La voix ferme malgré le tremblement intérieur. Amael n'a pas saboté, il a sauvé. Sauvé ce que j'avais enterré par peur. Les murmures s'éteignirent. Remplacés par un silence stupéfait. Puis des applaudissements sporadiques. Amael émergea alors, prenant le micro d'une main assurée. L'amour gay en France. C'est encore un combat. Mais aujourd'hui, nous choisissons la lumière. Les jours suivants furent un tourbillon, article dans Le Monde titrant de la rupture à la Renaissance, l'histoire d'amour qui défie Paris. Interview radio où il parlait sans phare de la trahison. Du pardon. De la résilience queer. Les réseaux sociaux s'enflammèrent. Un mélange de soutiens enflammés au vivons l'amour libre. Et de trolls homophobes. Ces ombres numériques vomissant leur bile. Clément bloqua les notifications, se réfugiant dans l'atelier d'Amael. Un loft reconverti dans le sentier. Jonché de moodboards et de rubans de satin. On est des célébrités malgré nous, rit Amael un soir. En servant un plateau de fromage et de vin de Chinon. Clément l'attira contre lui. Leurs corps s'emboîtant comme des pièces d'un puzzle longtemps égaré. Tant que c'est notre histoire. Mais le pardon n'effaçait pas les cicatrices. Une nuit. Après un dîner arrosé chez des amis du Marais, un couple gay marié depuis la loi Taubira. Symbole d'espoir. Clément se réveilla en sursaut. Hanté par un cauchemar, Amael partant avec Ryan. Silhouette floue sous la pluie parisienne. C'est fini, murmura-t-il dans le noir. La main cherchant celle d'Amael. Celui-ci. Éveillé.
Le serra fort. Fini? C'est recommencer. Mais il faut du temps. Le temps. Ce voleur impitoyable qui avait volé 8 ans. Mais offrait maintenant une seconde chance. Ils décidèrent de voyager. Un pèlerinage pour sceller leurs liens. Pas en Provence. Trop chargé de souvenirs. Mais en Bretagne. Ces falaises battues par les vents atlantiques. Où l'air salin lavait les âmes. Ils louèrent une maisonnette en pierre près de Quiberon. Face à l'océan houleux. Les jours s'écoulèrent en rythme lent, matin à ramasser des coquillages. Après-midi à peindre des aquarelles, Amael capturant les vagues en bleu furieux. Clément esquissant leurs portraits enlacés. Une soirée. Autour d'un feu de camp sur la plage. Amael sortit la bague. Pas une demande. Une promesse. Clément la glissa à son doigt. Le métal froid se réchauffant contre sa peau. Promis, répondit-il. Scellant le serment d'un baiser salé par les embruns. Pourtant. Les ombres persistaient. Un appel de la mère de Clément. Réconcilié à moitié, ton père est malade. Reviens. Le vieil homme. Patriarche rigide. Avait appris pour le scandale et en avait fait une indigestion émotionnelle. Clément hésita. Mais Amael l'encouragea, va. Montre-leur qui nous sommes. Le retour à Paris fut un test, dîner familial tendu. Où les couverts tintaient comme des menottes. La mère, élégante dans sa robe Chanel usée, posa des questions polies sur le travail d'Amael. Le père, amaigri par la maladie, grogna un félicitation quand Clément montra la bague. Pas d'embrassade. Mais un pas. C'est un début, murmura Amael plus tard. Dans le lit conjugal reconquis. Le vrai haut de gamme vint avec le projet de Clément, le pont de la Renaissance. Un ouvrage futuriste reliant les berges de la Seine. Avec des arches en verre symbolisant la transparence. Amael en fut le wedding plané métaphorique. Organisant l'inauguration comme une cérémonie, invité trié. Discours ciselé. Et au centre, eux deux. Main dans la main. Mais lors des travaux. Un accident, une poutre mal fixée s'effondra. Manquant Amael de peu. Clément, sur site, vit la scène au ralenti aux poussières et cris. Le corps d'Amael projeté au sol. Non, hurla-t-il. Courant à travers le chaos. Amael se releva. Contusionné mais vivant. Et dans les décombres. Ils s'étreignirent. Le sang coulant d'une égratignure sur le front d'Amael comme un stigmate. Cet incident brisa les dernières barrières. À l'hôpital. En attendant les radios. Clément pleura, je ne te perdrai plus. Amael. Pansement sur la tempe. Sourit faiblement. Tu ne m'as jamais perdu. J'étais juste perdu moi-même. La guérison fut lente, kiné pour Amael. Thérapie de couple pour eux. Où ils disséquaient les peurs comme des chirurgiens. Lucas réapparut. Non en ennemi. Mais en allié, une exposition conjointe de leurs œuvres. Où les tableaux de Lucas dialoguaient avec les plans de Clément. Pas de rancune, dit-il en serrant la main d'Amael. Juste du respect. Hiver venu. Paris s'habilla de lumière. Et ils organisèrent leur propre union, pas un mariage tape à accent grave l'œil. Mais une célébration intime dans un petit temple du Père Lachaise. Entouré d'amis et de fantômes bienveillants. Les vœux furent simples, je te choisis. Avec tes ombres et tes lumières. La bague. Échangée sous les vitraux colorés. C'est là un pacte humaniste, l'amour comme acte de courage. Pas de perfection.
Mais la vie, cruelle poétesse, réservait un dernier twist. Au printemps. Lors d'une visite chez les parents d'Amael en Provence. Le père de celui-ci, un vigneron buriné par le soleil, les invita à partager un verre de mistel. J'ai été dur, grommela-t-il, les yeux fuyants. Mais voir mon fils heureux, ça vaut plus que mes vieilles idées. Une réconciliation bourrue, scellée par une étreinte maladroite. Clément, ému, sut alors que l'humanité résidait dans ses fissures. Ses pardons tardifs. L'été 2026 les trouva installés dans une bastide restaurée du Luberon. Un havre de pierre blonde niché au creux de collines ondulantes. Clément avait quitté Paris pour de bon, transformant l'aile ouest en atelier d'architecture. Tandis qu'Amael gérait son agence de Provence Events depuis un bureau vitré donnant sur les oliviers. Leur vie était un tissu de routines enchantées, matin à cueillir des figues mûres, après-midi à flâner dans les marchés d'Apt, soir à déguster des bouillabaisse cuisinées à 4 mains. L'amour, jadis tourmenté, s'était mué en une tendresse profonde, comme un vin vieilli qui révèle ses arômes subtils. Pourtant, les échos du passé ne s'effaçaient pas entièrement. Clément, parfois, surprenait Amael fixant l'horizon, les yeux perdus dans un regret fugace. « À Ryan » demanda-t-il un jour, lors d'une sieste sous un platane. Amael secoua la tête. Non. À nous? Avant. À ce que j'ai failli détruire. Ces confessions, murmurées dans l'intimité d'un hamac tendu entre deux chaînes, renforçaient leur lien. Ils adoptèrent un chien. Un bâtard provençal au poil hirsute nommé Baudelaire, qui trottinait entre leurs jambes comme un gardien fidèle. Et les amis affluaient, Théo pour des barbecues arrosés de pastis, Lucas pour des week-ends artistiques, où il peignait nu sous le soleil, riant des poses maladroites. Le humanisme de leur histoire se déploya dans des actes simples. Amael lança un atelier gratuit pour jeunes couples LGBTQ+ en Provence, enseignant l'art de célébrer l'amour sans faste. Pas de wedding plané pour les pauvres, plaisantait-il. Mais ses yeux brillaient de conviction. Clément, de son côté, intégra des espaces inclusifs dans ses designs, parcs avec bancs gravés de citations de Verlaine, ponts où des cadenas arc-en-ciel défiaient les traditions. Ensemble, ils devinrent des figures discrètes du militantisme, interviewés par des podcasts sur l'amour après la trahison, où ils insistaient, le pardon n'est pas oubli, c'est choix quotidien. Un automne, lors d'une retraite dans les Cévennes, ils affrontèrent un dernier spectre. Amael, fouillant d'anciennes lettres, trouva une photo, lui et Ryan, enlacés à Juan-les-Pins. Brûla, dit Clément. Mais Amael hésita. Non. Regardons-la ensemble. Ils la contemplèrent, assis sur une couverture près d'un torrent, et parlèrent de la vulnérabilité, de la fluidité des désirs, de comment une erreur pouvait forger une force. Tu m'as trahi. Mais tu m'as appris la confiance, conclut Clément. Ils jetèrent la photo dans les flammes d'un feu de camp, les cendres emportées par le vent comme un exorcisme. La famille, lentement, se rallièrent. La mère de Clément vint pour Noël, apportant des madeleines et des excuses enveloppées dans du papier cadeau. Le père d'Amael, guéri de sa crise, planta un olivier en leur honneur, baptisé l'arbre des fous. Ses gestes, maladroits et sincères, humanisaient le pardon, rappelant que l'amour n'effaçait pas les failles,
mais les traversait. Des années plus tard. Alors que leur tempe grisonnait et que Baudelaire ronflait à leurs pieds. Clément et Amaël se marièrent enfin non par besoin, mais par joie. Une cérémonie au coucher du soleil dans leur jardin. Avec une dizaine d'invités. Des guirlandes de lavande et un officiant qui lut des poèmes de Rimbaud. Je te prends. Avec tes tempêtes et tes calmes, jura Amaël. Glissant la bague au sel du pont des Arts. Rénové au haut doigt de Clément. Et moi. Avec tes trahisons et tes renaissances, répondit celui-ci. Pas de regret. Seulement une paix profonde. Celle des amours qui ont survécu au feu. Leur histoire. Murmurée dans les vignes provençales. Devint légende, celle d'un nom transformé en bouillie éternelle. D'une trahison en leçon d'humanité. À Paris. Au pont des Arts. Un cadenas neuf scintillait. Gravé, Amaël et Clément pour toujours. Après tout. Et sous les étoiles françaises. Indifférente et bienveillante. Ils vivaient. Amoureux. Imparfait. Vivant.